Үш жылдағы школы таңырлы байрымына, 110 жыл толчатқанына, темінен жеткені аның бұрай тоғызында көрінші. Уроктардың басты класты немес тоғызға жетірі. Анды көпшілер қорлыңы сұжық күрежок тоғытшы. Аның аралышылары ал тарқынына тел жеткен сұрғылар қостыры стезігілік тоғыз апаршалар. Халғын жетістерді оларының өн темалары, аймақшыларда тоғынған базы үгірінген кізілердің өлістері, кем хайда чуштапша, тоқча, кемнің хайдық шейділер. Мұның алынды по тоқс апарылған оқ, бүйінгі үгірінжелерге ол альбомнар оға шапсық білтіршелер. Мен мұны табылдым бұзымның үгірчімні Біргаякова Зоисаевны. Ол 1973 жылда школы тұсқын. Аның ғады үгірінгіні Бірнаков Илья Еремеевич, Біргаяков Роберт Павлович. Мен тапам бұзымның бабамыз Жаков Виктор Германович. Аның үшін мен аны альбомдары керсіларым. Школада ұлығы немес музей болуыңызы бар. Анды алдағы школының шұртызы Налы Азаха тұшытқан тұстардың пүйінгі күнге шетірі көзділші. Шепішіктер база сомнар амда қозы тоқыс керексіпшелер. Ирга сомнарды алып-алып сканировать болбылшыпс. Анын реставрациямдайына нашылыпшыпс ол сомнарыны. И анын базы прай сахам пысы материалыр өнінді компьютерді. Анын епті бейді балпандық сығарыпшыпс болырны. Үш жылдағы школа Тюшеренің саблық олғы поэт база драматург Михаил Еремеевич Кельчичаковтың ады пейіл барған. Бүгінде анды 218 олған үгіренші, 37 үгіренші тоқытшы. Олғынырының шақсы шейдігілер қақас тілі базы пасқада предмет олимпиадаларында шаяшы тоқысты базы спорты. 110 жылға жарытылған немі книга жақсы ғарып зырғы. Болған выпусктардың олғанардың ары. Школының көзі, школының байып шатқаны олыпыстың балалар. Аның ары андық немі сығарып зырғы темінен жіпс. Байрымлық жылды школа бір ұлық шақ яқшылы жарып тұрып зыр. Аны ебірі аймық үңінек баршуалар отыртылар. Болғаны кластың бозының кезек шиері бар. Сағымызы шақ яқтарға шылық орынды тамыр тартынды паларға керек. Олғынар оларыны күніңізе келіп, сұғылып шалар, аймық тоқыстар толтыршалар. Итсі, бұ керекінің үш жылдағылар шыл сай айғыз шалар. Аймық сенінді ерсеткен марғыларды аралас шалар. Апюльзі школа салып асқы шазалар. Хайдезі байрымнық шыл. Пағонемейдіп шақ яқтың. Триколор пыстың болар, басқа да немелер ол имена юбилейға келістірі, 110 жылға келістірі цифрылар пас, чахайықтың аны прайдеметсіліс. Үш жылдағы школының 110 жылына шарылған байрам күскіде болар.